Aðgangur að Piktochart ókeypis í gegnum piktochart.com en einnig hægt að greiða fyrir aðgang að meira efni og þá fer maður bara í upgrade. En þegar við erum búin að skrá okkur inn þá komum við hérna inn á forsíðu notandans þar sem strax hægt að smella á mismunandi tegundir af myndum eða infographics og byrja að vinna. Ef við kíkjum aðeins á stikuna hérna fyrir ofan þá eru undir notandanafninu stillingar. Þarna hægt að sjá lista yfir sniðmátt, þau verk sem ég hef þegar búið til og svo þau sem eru sérstaklega til sýnis á hverjum tíma fyrir sig. Ef við skrollum neðar á síðuna þá sjáum við að við höfum aðgang að ákveðnum sniðmáttum sem eru ókeypis og ef við förum ennþá neðar þá koma upp þau sniðmátt sem við þurfum að borga fyrir. Athugið samt að þið getið farið í preview og skoða þessi sniðmátt, fengið innblástur og hugmyndir að ykkar eigin myndum. En ef við förum aftur upp í ókeypis sniðmáttin þá getum við farið þarna lengst til vinstri og byrja frá grunni eða farið inn í sniðmátt sem annar hefur búið til. Og þetta gert til þess að einfalda okkur verkið. Við þurfum bara að fara í Create og byrja að vinna. Og við getum smellt á allt í þessu sniðmátti. Við getum fært það til og við getum breytt texta sem að, eins og áður var sagt, einfaldar verkið til muna. Ef við förum aftur á forsíðu notandans, þá sjáum við að í My Saved Piktochart fáum við lista yfir allt sem við höfum gert, hvort sem að það eru fullbúin verk eða eitthvað sem við erum að vinna í. Og þarna aftur hægt að smella á plúsinn og búa til nýtt frá grunni.